Hello everyone. Today's our topic is spectral distribution of blackbody radiation. The radiant energy emitted per unit area per unit time by a black body depends on its temperature. Hot objects radiate electromagnetic radiation in a large range of frequencies. Hence the rate of emission per unit area or power per unit area of surface is defined as the function of wavelength lambda of the emitted radiation. At low temperature, the power radiated is small and primarily lies in the long wavelength region. म्हणजे जेव्हा टेम्परेचर कमी असतं तेव्हा रेट ऑफ एमिशन ऑफ रेडिएशन हा पण कमी असतो आणि जसे जसं टेम्परेचर वाढत जातं म्हणजे हाय टेम्परेचरला रेट ऑफ एमिशन of radiation हा पण वाढत जातो. The radiant energy contains a mixture of different wavelengths. At higher temperature, the total energy radiated per unit time increases and the portion of energy emitted at higher frequencies or shorter wavelengths also increases. And emission of radiation takes place at all temperatures except at absolute zero. The wavelength of emitted radiations depend only on the temperature of black body and do not depend on the nature of the surface of the body. म्हणजेच एखाद्या बॉडीमधनं किती प्रमाणात रेडिएशन्स एमिट होत आहे हे त्या बॉडीच्या टेम्परेचरवर डिपेंड असतं आणि त्या बॉडीच्या सरफेसच्या नेचरवर नाही, किती कोणत्या मटेरियलपासून बनली आहे वगैरे त्याच्यावर नाही, तर फक्त बॉडीच्या टेम्परेचरवर. आता आपण पुढे पाहूया द डिस्ट्रीब्युशन ऑफ एनर्जी डिस्ट्रीब्युशन ऑफ ब्लॅक बॉडी ॲज फंक्शन ऑफ वेवलेंथ. आता आपण पुढच्या डायग्रॅमवरनं हे स्टडी करणार आहे. वी केप्ट द सोर्स ऑफ रेडिएशन such as cavity radiator at different temperature and measure radiant power corresponding to different wavelengths. म्हणजेच आपण सोर्स ऑफ रेडिएशन जो आहे त्याला वेगवेगळ्या टेम्परेचर्सला एका कॅव्हिटीमध्ये ठेवून त्याने किती पॉवर रेडिएट केली वेगवेगळ्या वेवलेंथसाठी आता आपण हे स्टडी करतो आहे ह्या डायग्रॅमवरून. आपण सोबतची जी डायग्रॅम बघतो आहे जी डिस्प्लेला आहे ती आहे रेडियंट पॉवर व्हर्सेस वेवलेंथ ही डायग्रॅम आहे आणि ह्या डायग्रॅमवरनं आपण आता काही कन्क्लुजन्स बघूया. ते अशा प्रकारे. फर्स्ट कन्क्लुजन, फ्रॉम द एक्सपेरिमेंटल कर्व्स वी कॅन ऑब्झर्व दॅट ॲट ए गिवन टेम्परेचर द एनर्जी इज नॉट युनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्युटेड in the spectrum as a function of wavelength of black body. म्हणजेच एका ठराविक टेम्परेचरला एनर्जी ही एकसारखी डिस्ट्रीब्यूट झालेली नसते. सेकंड वन ऑब्झर्वेशन, ॲट अ गिवन टेम्परेचर द रेडियंट पॉवर एमिटेड इनिशियली increases with increase of wavelength, reaches its maximum and then decreases. म्हणजेच एका ठराविक टेम्परेचरला एमिटेड रेडियंट पॉवर एमिट जी होणारी आहे ती सुरुवातीला वाढते एका ठराविक पर्टिक्युलर वेवलेंथपर्यंत. ती तिच्या मॅक्झिमम लेवलला पोचते. जसजसं तिची वेवलेंथ वाढते जसजसं टेम्परेचर वाढतं तसतसं तिची रेडियंट पॉवर वाढते. पण एका ठराविक पीकला पोचल्यानंतर ती व्हॅल्यू डिक्रीज व्हायला लागते. नाव द वेवलेंथ करस्पॉन्डिंग टू द रेडिएशन ऑफ मॅक्झिमम इंटेन्सिटी लॅम्बडा मॅक्स इज कॅरेक्टरिस्टिक ऑफ द टेम्परेचर ऑफ द रेडिएटिंग बॉडी. लॅम्बडा मॅक्स ही एक त्या कंडिशनची मॅक्झिमम वेवलेंथ नाही आहे, ऑब्जेक्टची त्यावेळची मॅक्झिमम वेवलेंथ नाही आहे, पण त्यावेळेला त्या लॅम्बडा मॅक्सला एमिशनचा रेट हा हायेस्ट राहणार आहे. थर्ड वन ऑब्झर्वेशन, एरिया अंडर द कर्व रिप्रेझेंट्स टोटल एनर्जी
emitted per unit time per unit area by the black body at all wavelengths. Next, fourth observation, the peak of the curves shifts toward left. Shorter wavelengths, that is, the value of lambda max decreases with increase in temperature. म्हणजेच आपले जे डायग्राम काढले आहे त्याच्यामध्ये जे पिक्स आहेत आपल्याला 3 to 4 पिक्स दिसत आहेत ते प्रत्येक वेळेला स्लाइटली लेफ्टला शिफ्ट झाले आहेत. ते कशासाठी आपल्याला ते काय शो करतं की लॅम्बडा मॅक्सची व्हॅल्यू ही डिक्रीज होत जाते विथ इन्क्रीज इन temperature. Now fifth one observation, at higher temperature the radiant power or total energy emitted per unit time per unit area, that is area under the curve, corresponding to all the wavelengths increases. And now last one observation, that is sixth observation, is at a temperature of 300 Kelvin around room temperature, the most intense of these waves has a wavelength of about 5 into 10 raised to minus 6 meter. The radiant power is smaller for wavelengths different from this value. आपण आता परत एकदा शॉर्टमध्ये सगळे ऑब्झर्वेशन्स थोडे रिवाइज करू. पहिलं ऑब्झर्वेशन असं होतं की एका ठराविक टेम्परेचरला एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन हे सेम नसतं एका स्पेक्ट्रमसाठी. दुसरं ऑब्झर्वेशन आपण आता असं पाहिलं, एका ठराविक टेम्परेचरला रेडियंट पॉवर जी असते ती सुरुवातीला वाढते एका ठराविक वेवलेंथ पीकपर्यंत आणि त्यानंतर ती डिक्रीज व्हायला लागते. थर्ड ऑब्झर्वेशन पाहिलं, एरिया अंडर द कर्व रिप्रेझेंट्स टोटल एनर्जी. ओके. फोर्थ ऑब्झर्वेशन असं पाहिलं, द पीक ऑफ द कर्व शिफ्ट टुवर्ड्स लेफ्ट. म्हणजे सगळे जे पिक्स आहेत डायग्रॅममधले ते थोडेसे लेफ्टला शिफ्ट होतात. म्हणजेच ते काय सांगतं आपल्याला की लॅम्बडा मॅक्सची व्हॅल्यू हळूहळू डिक्रीज व्हायला लागते जसजसं आपलं टेम्परेचर वाढायला लागतं तसं. फिफ्थ वन ऑब्झर्वेशन आपलं असं आहे की हायर टेम्परेचरला रेडियंट पॉवर जी असते ती हाय असते. Now we will see Wein's displacement law. According to statement of this law, the wavelength for which the emissive power of a black body is maximum is inversely proportional to the absolute temperature of black body. म्हणजेच अशी एखादी वेवलेंथ की जिच्यासाठी एखाद्या बॉडीची इमिसिव्ह पॉवर ही हायेस्ट असते त्यावेळेला ती वेवलेंथ ही इन्व्हर्सली प्रपोर्शनल असते त्या बॉडीच्या टेम्परेचरला. नाव हियर लॅम्बडा मॅक्स इज मॅक्झिमम वेवलेंथ of a body and it is inversely proportional to temperature of the body. Therefore lambda max is inversely proportional to temperature capital T. If we remove proportionality constant, then we have proportionality sign, then we have to take any proportionality constant, and that proportionality constant is small b. Therefore lambda max is equal to small b upon T, where small b is Wein's constant and its value is 2.897 into 10 raised to minus 3 and its unit is meter Kelvin. Therefore we can say that lambda max into T is equal to small b, that is Wein's constant. This is our Wein's displacement law. Now time to study last topic of this lesson,
Stephen's Boltzmann's law of radiation. According to this law, the rate of emission of radiant energy per unit area of a perfect black body is directly proportional to the fourth power of its absolute temperature. म्हणजेच रेट ऑफ एमिशन और रेडियंट एनर्जी म्हणजेच कॅपिटल आर ही डायरेक्टली प्रोपोर्शनल असते बॉडीच्या टेम्परेचरच्या फोर्थ पॉवरला. म्हणजेच कॅपिटल आर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू T⁴. But if we remove proportionality sign, then we have to take proportionality constant, and that constant here is sigma. Therefore R is equal to sigma T⁴, where sigma is Stephen's constant and its value is 5.67 into 10⁻⁸ joule per meter square per second per Kelvin⁴, or Weber per meter square Kelvin⁻⁴. Dimensions of sigma is L0, M1, T-3, K-4. But we know capital R, that is rate of emission, is equal to Q upon AT, or radiant power is Q upon AT. Therefore we get equation number 1 as Q upon AT is equal to sigma T⁴. म्हणजे आपण आधी कॅपिटल आरची रेट ऑफ एमिशनची डेफिनेशन स्टडी केलेली होती. कॅपिटल आर इज इक्वल टू Q अपॉन AT. आता आपल्याला वरच्या लॉच्या स्टेटमेंटमध्ये आरच्या जागी Q अपॉन AT ही व्हॅल्यू सबस्टिट्यूट करायची आहे. फॉर अ बॉडी विच इज नॉट ब्लॅक, दॅट इज any ordinary body, then capital R is equal to E sigma T⁴. हे equation number 2, where small e is emissivity of the body. Let perfectly black body is kept in surrounding having temperature T0, which is lower. Then energy radiated per unit area per unit time is sigma T⁴, according to the Stephen's law. And energy absorbed from surrounding per unit area per unit time is sigma T⁴. Therefore net loss of energy by perfectly black body per unit area per unit time is sigma T⁴ minus sigma T⁴. Taking sigma common from both the terms, inside sigma into inside the bracket T⁴ minus T⁴. Here we have completed our third lesson, kinetic theory of gases and radiation.